Ирена, мы из бока. Ложись. Я мяю. Добър, моли. И ми защо поне, просто си. Живи, Рена. Я живим, брато мой, бе. Бък ми пада на мейн. Уби някога, сад. Лик ми каже живи Рема и крие се все време ликови ми падају са мейна, шире ме црвену. Брате, не може, не, ја сам...